Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Bála asó buli acá gorír. Aijja ekkán añí onoráre nosiyot goríbolla saidde gura mikká video gorí share goijjó, zan asé foóñsaman. Eçé añára, añárar koum ibáre, añára óilde Arkanor Rohingya koum. Toi eçé honókkan zagat zailé mottón honókkan mela cóbor mazé, honókkan biya cádir mazé giyé, mosalan, honókkan zagar mazé boiçók óiye, hoçé gilá de, hóde añára Bañali miting goijjé de, añára Bañali hóde mela goijjé de, añárar Bañali hóde hoijja diyé de, añárar Bañali hóde fólana goijjé de, dosana goijjé de. Yáni hotá híin loiyóre añára zubanottú golot estemal híinor zoriya añára hoddúr añára fissá giyói, añárar koume no báfe. Hodún endilla manúic asé de ítara bóle fathi goré Rohingyar hók lobolla, híin uddá hoóde hoóde añára Bañali. Astagfirullah, la hawla wala quwwata. Añára Bañali hoilé añáráre Bormaye, Mog Bormaye hók dibó né báiyain ókkol? Ziín niki añára galottú golot estemal gorír báiyain ókkol. Añára 70 bosór lóti aijja añárar bafdadar nosól fúrai giyói. Añárar koum foriyar decé decé, foriyar háñce háñce rifuzi boni giyói, añárar maincór góre góre giyói. Bana siríf ekkán hotálla Bañali. Añárar Bormaye ki hoór? Bangali hoór. Añára ki hoór? Bañali. Yáni Bormaye zennán añáráre sábut goittó sar, pruf goittó sar, añára yá Bormare, yáni sábut, yáni cóte cót parsent Bormare añára sábut de félai di, añára Bañali de yían. Duniyare ki hoór? Añára hotí duniyare ki zanar? Óde añára Rohingyar hók no dódde, añára Arkanor, añárar motherland Arkan, añára Bormar citizen. Toi añárar ín añára hotí ki hoór? Óde añára Bañali. Yáni báiyain, mui hoitó samudde, añára zodi Bañali, Bañali mukóttu hotá yían zetóddin no ori, hétoddin añárar hók no faiyúm. Ar ekkán hotá, añára zedún koum así, zedún añára mastor así, mouloi así, amam manúic así, zedún manúic así re, zetólla beggún ekkánor mazé boiyóre, ek tebilor mazé boiyóre, añára zetukkún ittifak boni no fari, añára zetukkún uggúa ói no fari, hotá hétoddin añárar hók no faiyúm, añára Mog Bormaye añáráre no dhoraibó. Yíanolla hoóidde báiyain, aijja lóti onorá Bañali hoóde hotá yían no hoibá, tuthúle estemal no goríba. Añára Bañali no báiyain, Bañali hoóde Bangladecíre. Bañali hoilé Bormaye yáni kúci kúci hoóde inde Bañali, inde Bangali koum etolla nai, itará Bañali hoódde. Bormaye saádde añára Bañali ekkarar goríyoré añáráre Bangladecór mazé foóñsa dibolla. Añára báiyain aijja lóti ki hoiyúm de, añára Arkanor mirazzar koum, añára Arkani koum, añára Rohingya koum. Añára lumi óiye de Rohingya, añárar dec óiye de Arkan dec. Báiyain, Allar waste meherbani gorí nizor zubanottú hotá yían estemal no goríba buli acá gorí. Ar zone yó estemal goródde óile báiyain híinoré nosiyot goríyo. Fi amanillah. Assalamu alaikum.